Eelmises arutluses me keskendusime sidele edasi ja tagasi sidestusele kui otsustamise väga tähtsatele eeldustele. Ja ma lubasin käsitleda nüüd halba otsust. Muidugi võime ju jaotada otsused headeks ja halbadeks ja suurteks ja väikesteks ja keskmisteks ja sageli peabki seda tegema. Ja suured otsused on need, mis puudutavad suuri süsteeme, kus on iga otsuse tõttu suur tõenäosus, et leiavad aset niisugused põhimõttelise tähtsusega muudatused ühiskonnas ja kultuuris. Keskmiseks otsuseks me nimetame neid, mis loovad eeldusi suurte otsuste tegemiseks ja kõik ülejäänud lähevad juba sinna väikeste otsuste hulka. Väikese otsuseid teeme iga päev ise ka, aga iga inimene teeb elus ka mõned väga suured otsused. Ja päris huvitav on ju vaadata, et suured otsused teeb inimene ka enamasti intuitsiooni varal, mitte väga nii kvalifikatsiooni ja teame, selliste ratsionaalsete arutluste kallal. Keegi ei süstematiseeri ja klassifitseeri seal oma pruute või peigmehi ja süda ütleb ja otsust langetatakse juba nende intuitiivsete kallutluste põhjal. Aga see selleks. Kahtlemata on otsustamisel enamasti tarvis siis ka vastavat kvalifikatsiooni, õiget orientatsiooni ja tugevat motivatsiooni. Kui üks nendest kolmest puudub või on väga nõrk, siis pole teistel erilist tähtsust. Hea otsus peaks olema selline, mille tulemused vastavad vajadustele, huvidele ja ootustele ning kokkuvõttes selle otsusega kaasnevad tagajärjed ei varjutaks kõiki tulemusi, sest pangem tähele, igasuguse eesmärgistatud tegevusega kaasnevad mitte ainult tulemused, millest me oleme korduvalt rääkinud, vaid ka tagajärjed. Ja me peame õigeaegselt suutma ette näha, millised tagajärjed võivad kaasneda ja mis me nendega peale hakkame, kui nad tegelikult tulevad. Muidugi peame mõtlema, kuidas neid tagajärgi oleks vähem. Vältida ei saa, aga küll saame võtta meetmeid, et tagajärjed oleksid kontrolli all, need oleks võimalikult vähe ja ühtlasi mõtlema juba õigeaegselt, kuidas siis kompenseerida seda, mis tegelikult juhtub, mida ei taha mitte keegi, aga ikka juhtub. Halb otsus on see, kus kõik see tulemused ja tagajärjed on läbi mõtlemata. Pole nendeks ei eelarvet, ei aega ega ettevalmistust ja iga kord laiutatakse käsi, et kes seda oskas ette näha, kui vaatame, mis juhtus. Aga asjatundlikud isikud sellega eristuvadki, et suudavad ette näha nii tulemusi kui tagajärgi. Halb otsus on see, mida ei saa täita üldse. Üsna sageli, aga praegu praktikas vaadati jälle, näeme, et meil on otsus, meil on tehtud otsus. Aga kuidas täidetud, see ei ole veel. Me teeme veel alles ettevalmistusi. Ja kui täpsemalt vaadata, siis selgub, et vajalik oligi teha otsus ja näida, et meil kõik on hästi, aga tegelikult pole mõeldudki selle peale, kuidas seda täita ja kas üldse saab täita. Ja mis see siis maksab ja kes teeb ja millal teeb ja kuidas moodi need kulud saab katta. Ehtsaks kõige vängemaks näiteks on see Rail Baltic. Me kõik teavad, et otstarvet ei ole. Kõik argumendid on valed ja tehti otsus ja muudkui täidetakse seda otsust praegu ja miljardid lähevad. Eelarve on juba mitmekordselt suuremaks läinud. Otstarvet kordan ei ole. Ja neid seadusi, mis käivad looduskeskkonna kohta ja ka sotsiaalse keskkonna kohta ja neid lihtsalt ignoreeritakse. Aga see on näide selle kohta, kui see on halb otsus. Täpsemini öeldes kõlvatu otsus. Aga kui nüüd veel täpsemalt öelda, siis ega otsus ei olegi nii kõige halvem või selles mõttes. Põhjuseks ei ole otsus, põhjuseks on inimesed, kes teevad neid otsuseid ja
arvavad, et vastutama üldse ei pea. Selles on asi. Halb otsus on tehtud profaanide või kurjategijate poolt. Selles on asi. Ja nüüd peaksime vaatama siis, missugused hädad veel on. Halb otsus on see, mis on edasi sidestamata ja tagasi sidestamata. Eelmise arutluse juurest, kui tuletan meelde, mis ei ole ka sidet. Nüüd edasi, halvad otsused on kõik need, mis ei ole süsteemsed. Rahuldavalt head otsused on süsteemsed otsused. Aga süsteemselt mõtlemiseks on vaja vastavat ettevalmistust. Et igal juhul on käsitletud nii dünaamikas kui staatikas. Igal juhul on läbi vaadatud kõik eeldused selleks, et otsust täita. Siis on otsuse puhul peavad olema prioriteedid fikseeritud, mis on number 1 tähtsusega. Oluline, eristatud ebaolulisest. Ja näiteks ka täitmise puhul ikkagi põhiprotsess välja toodud. Nagu ütleme, me käsitleme kunagi edaspidi hariduse asju, aga näiteks küsimus, mis on koolis põhiprotsess. Ma olen seda küsinud ju siin igast õpetajatelt ja koolijuhtidelt ja ikka ütlevad, et riikliku õppekava täitmine ja õppekasvatuste õppimine ja niisugust asju ei ole ju. Põhiprotsess selleks ei ole kooli. Põhiprotsessiks on lapse areng. Ja kõik, mis soodustab lapse arengut, on teretulnud, kõik, mis seda kahjustab või raskendab või üldse ei olegi seotud, selleks ei tohiks kohta olla üldse ju. Niisiis leida hea otsus on või halb otsus on see, kus põhiprotsess on tuvastamata. Pole üldse selge põhiprotsess, mille teenistuses peaks tulema kõik abi, täiend ja kõrvalprotsessid. Halb otsus on selline, milles on ühekülgne käsitlus. Ühest küljest mingist majanduslik või õiguslik või seal poliitiline, ideoloogiline, aga mitte igakülgne. Et kui ma mainisin enne süsteemsust, siis kõne all on siis tervik ehk süsteem, milles on alasüsteemid, elemendid, osad. Ja see süsteem omandab tähenduse kontekstis. Järgmise astme süsteemides tähendus kujunevad kontekstis ehk metasüsteemides. Ja metasüsteemide süsteem ehk supersüsteem võimaldab juba aru saada siis selle otsuse väärtusest. Kui metasüsteemide süsteem kõne all ei ole, siis rahuldavaks seda otsust pidada ei saa. Halb otsus. Komplekssus on samuti oluline igakülgselt kõikidest olulistest külgedest. Ja tähtis ei ole mitte lihtsalt need eri aspektid, vaid nende omavahelised seosed. Aeg on igas juhul näiteks väga vajalik. Kui aega pole, siis ei saagi midagi teha ju. Mingid protsessid ei saa kulgeda, kui aega pole. Aga aeg on väärtus juhul, kui on ruum. Kus? Aeg-ruum. Ja aja ja ruumi ühtsus on väärtus. Mitte aeg või ruum, vaid aeg-ruum. Aja-ruumi ühtsus. Aga täpselt on veel, ja nüüd on vaja veel valgustatust ehk pädevust. Sel juhul on aja ja ruumi kasutus otstarbekas, kui inimesed on küllalt targad, küllalt süsteemsed, küllalt kompleksselt mõtlevad, küllalt täpselt arutlevad, väldivad sigadusi ja pingutavad vajalike tulemuste saavutamiseks. See valgustatus annab alles mõtte sellele ajale ja ruumi kasutusele. Halb otsus on selline, mis tekitab pigem raskusi juurde, kui võimaldab neid vähendada. See, mis kohe ja siin ja avalikult ja otse tundub teostajatele, otsustajatele sobiv, ei pruugi olla hiljem globaalselt ja avalikult samamoodi otstarbekas. Otstarbekus on otsuse täitmisega kaasneva tulemuse puhul oluline,
aga ühtlasi ka efektiivsus ja intensiivsus. Seda nüüd kohta me arva, et räägitakse otstarbekusest ilma efektiivsuse ja intensiivsuseta. Aga seda, et efektiivsusest räägitakse ilma otstarbekuse ja intensiivsus, seda on kõik kohad täis. Nii ei tohi teha, see on halb otsus. Ja võib-olla tundub kellelgi naljakas, et nüüd analüüsivad halba otsused, nagu oleks vaja neid teha. Aga ma arvan, et heade otsuste tegemiseks ongi vaja ilusti süveneda ja vaadata, missugused otsused tegelikult on tehtud ja kas neid tegelikult siin ja seal igal regulatsiooni tasandil ja erinevates eluvaldkondades ja tehtud otsused nii valitsuse tasandil kui omavalitsuse tasandil on üldse tegelikult on olnud head otsused või halvad otsused. Miks peaks halba otsuseid väga hästi täitma püüdma? Ei saa ju. Mida paremini täidad lollusi, seda hullemaks läheb ju. Niisiis me peame ikkagi väga hoolitsema selle eest, et otsused oleksid head otsused. Aga selleks peab teadma, mida ei tohi teha. Ja siis me peame püüdma saavutada otsust. See tähendab keskenduma, meid peame juba nendele protsessidele, millele tänu õnnestub otsust ellu viia, täita, saavutada seda, mida oleme otsustanud saavutada. Ja nendele protsessidele keskendume järgmises arutluses. Tänan tähelepanu eest.